Hello everyone. Thousands of years karne bimar ekta dunia manu ke bishi dukh pongchaise. Aro etu bimar hoi kena manu mura bi bishi murise. Manu estimate kura hisab te toh every year 5 million nisna manu muri thakise koise etu bimar hoi kena. Aro etu bimar paile toh muribole chance toh 30% chance thakise koise. Aro etu bimar para bacha khan bi, tahan bachi jaile bi tahan la body te ekdom ghao ghao hoina, ekdom dagi dagi porta ena hoina thaki jai. Nohoile bi kunba manu toh permanently andha bi hoi jai. Sal 1974 te etu laga bimar India te ekbar dangor outbreak hoise. Etu time te ek sal te para he manu 31,000 nisna manu murise. Aro more than 1,88,000 nisna manu toh etu bimar para infect kuri dise. Aro early 1500s te etu European colonizer khan tahan America aro Mexico te ja time te tahan logote etu bimar toh loi kena jaise. Ena hoina tate la native manu khan 90% nisna manu toh pura khotom kuri dise koise. 100 years laga span te saile toh etu 100 years majot te manu 500 million manu murise koise. Half a billion manu murise. Dunia te manu khan throughout history naam alag alag di kena ase. Kunba toh speckle monster mate, kunba toh red plague ena mate. Hoile bi moikhan toh commonly smallpox koina jane. Aro etu smallpox laga dawai, etu laga cure bichara time te moikhan vaccine discover kurise. Ahibi aji la video te, etu smallpox toh kile hoi, aro ki para hoi, keneka hoi, vaccine toh kina discover kurise, moikhan etu la video te bhal para bujibo. Smallpox is the most formidable and devastating disease in human history that has caused more death and suffering than any other human infectious disease. You had about a 1 in 3 chance of catching it during your lifetime. Even if you survived, you weren't that lucky because you could be badly scarred. It killed the kings, queens, princes, princesses, tsars. Smallpox can spread through very, very tiny, moist droplets. If you should inhale one of these droplets, that's enough to trigger an infection which could easily be fatal. Smallpox bimar toh hoile ekta virus para hoi. Etu virus ke moikhan variola virus enaka bi mate. Aro etu variola virus toh hoile toh ekta orthopox family laga ase. Etu same family te moikhan cowpox aro monkeypox enaka bi dikhibole pare. Aro smallpox toh kile eman gara thakise koile toh tai toh bishi contagious disease ekta ase. Phat phat spread hoi jai. Manu khasi kura time te, bukhar kura time te, nohoile bi manu para bimar hoi ja manu laga chamra etu ghao khan ke chui dile phat phat spread hoi jai. Tahan para lagai dia kapra khan etu lagai le bi phat enaka spread hoi jai. Aro tahan para chui dia contaminated surface etu khan bi spread hoi jai. Manu la thuk para, ene hawa para, ena bishi fast fast spread hoa karne etu bimar toh bishi control kuribole dukh pai. Nohoile bi eneka manu najani kena pai jai etu bimar toh. Aro smallpox toh ekbar manu infect hoile, etu la symptoms toh hoile toh, manu first te olop temperature uthibo, khasi bukhar hua nishina, manu vomit khan bi kuribole shuru hoi jai, matha bikhai, nohoile aro aste aste tahan ke chamra te rashes khan olai jabo, aro etu rashes khan toh aste aste boil nishina hoi jai, aro ghao pura, ekdom ghao para pura full hoi jai body toh, ena kurina 2 hapta eneka ja piche te manu toh mori jai. Aro etu toh kile eman bia thakise koile toh, etu bimar toh bacha khan ke specially bishi lage. Bacha khan aro muribole chance bacha khan ke bishi thakise. By the 18th century, there is hardly a country that is spared from the terror of smallpox. It kills up to 30% of those it afflicts. Those who survive are branded for life. Aro etu smallpox toh kote para shuru hoise, kineka start hoise, kote para ahise, etia tak bi manu najane. Hoile bi manu khan para bhabna kura hisab te toh, etu toh ketia manu para first agriculture kura shuru hoise, janwar khan ke domesticate kura shuru hoise, mane janwar khan logote ekelogote buhi kena, mane moikhan ghor te kuta gahori khan pala nishina, ena ketia shuru hoise, tate para spread hoise koi kena manu khan biswas kore. Kile mane etu orthopox virus toh bishi bhag eneka janwar khan ke dikhi pai, etu monkeypox, cowpox khan nishina toh. Toh manu khan bhabna kura toh hoile, etu first shuru hua toh manu agriculture khan eneka shuru kura time te, janwar khan ke domesticate kura time te, eneka time para shuru hoi koina manu eneka bhabna kore. Hoile bi etu la first evidence toh hoile toh 1156 laga mummy te paise. Etu mummy muri ja laga, etu mummy excavate kuri kena sa time te etu mummy laga face te bi etu smallpox laga sign toh dikhise koise. Face te pura dot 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 kurina, mane smallpox laga ena ola nishina. Toh etu la first evidence ase koina manu etu mane. Aro etu smallpox laga toh ekta ancient Sanskrit text, Sushruta Samhita hoina, tate bi mention kurina ase. Aro tate ekla nohoi kena 6th century BC laga ekta Chinese khan laga kitab te bi mention kurina ase koise. Hoile bi manu khan toh poila time para he etu immunity laga concept tu bujise koise. Mane takhan sa hisab te kun manu tai smallpox para bimar hoi kena jinda hoi, tai ke toh aro smallpox toh nohoi koi kena. Toh etu karne doctors khan bhabna kurise, manu ke smallpox para bachabole toh etu khud etu smallpox para infect kuri dibo lage. Hoile bi etu toh hoile choto dose te dibo, manu la hath te kati dibo, kati kena etu smallpox bimar hoi kena etu ghao laga age te kua chamra, etu boil khan ola nishina etu chamra khan loi kena manu la ghao te jane jane dhali di thakise, etu choto amount toh. Toh eneka kura toh manu bimar hoi, hoile bi bachibole chance toh olop bishi chance high thakise. Age te kua toh 30% chance muribo thakise, hoile bi ete eneka kurile toh chance toh khali 1 to 2% eneka he thakise koise. Aro eneka manu laga eneka chamra loi kena eneka kati kena dhala etu process ke toh inoculation koi. Aro etu toh koile toh India nohole China para he origin kurise eneka manu khan bhabna kore. 18th century te ekta Brahmin group khan, tahan ke toh Tikadar mate, tahan etu inoculation toh practice kuri thakise. Age te kua nishina manu ekta healthy manu tai ke olop kati dibo, ena hoina etu bimar manu la smallpox bimar hua laga tai la chamra toh etu ghao la chamra loi kena etu ghao te dhali di thakise. Aro 11th century te kunba Buddhist monk khan Tibet te boha khan bi practice kuri thakise. Hoile bi taikhan toh hoile toh etu ghao la chamra toh lobo, loi kena powder banai thakise taikhan. Etu powder bana piche etu powder toh manu la nak bhitor te phuke, manu la nak bhitor te gusai de. To ena hoikena process toh aste aste etu laga process, etu inoculation laga toh India aro China para aste aste dunia pura te spread hua shuru hoise. Hoile bi etu inoculation kura toh hoile toh ekta dangor problem thakise. Mane apni bachi jaile bi apni la body te ghao ghao dagi dagi toh bishi chari dibo. To ekla nohoi kena apni bimar bi hobo pare, hoile bi ekdom apni ke toh 100% apni jinda hobo ena koa nohoi. 1 to 2% hoile bi bishi dangor kotha ase etu. Aro age te koa nishina etu manu infect hoikena jodi tai inoculate hoikena choto dose te loile bi tai manu bahar te birai time te manu ke infect kuri dibo. Ena hoina aro bi spread hobole bishi chance thakise. Hoile bi manu khan toh age te koa nishina death rate toh koile 30% ase. Aro ete by chance inoculate kurile toh percentage toh 1 to 10 nami jai. To etu karne manu inoculate kuribole bishi prefer kuri thakise. Aro eneka hoi thaka time te 18th century te England te ekta bosti ase hoise, Gloucestershire koi kena. Tate ekta manu bi bhabna nakuribo para laga ekta cheez hoi thakise hoise. Tate thaka farmers khan, milkmaid khan, nohole bi cattle rear kura khan, tahan toh koile toh ketia bi smallpox napai koise. To etu khobor huni kena etu time te 1795 te Doctor Edward Jenner toh tai bishi etu laga khobor huna toh ekdom fascinate kurise tai ke. To etu karne tai etu inquire kuribole jaise etu jaga te. Ena hoina tai jai kena etu bosti manu khan ke huda hudi kura time te bosti manu khan para koise, moikhan kuntu manu cowpox para bimar hoi kena ase, cowpox para infect hua khan toh koile toh smallpox napai koi kena manu khan para koise. To Doctor Jenner tate para bhabna kurise, cowpox bimar hua he smallpox ke prevent kuribole paribo naki koi kena. To tai eneka bhabna kura toh tai test conduct kuribole bishi mon jai thakise. To tai hoile bi etu test toh kina bi conduct nakore. Aro thik eneka thaka time te 1796 te ekta maiki ekta, tai la naam Sarah thakise. Tai toh cowpox para ena bimar hoina thakise koise. To ena hoile tai Doctor Jenner osor te treatment kuribole jaise. Etu time te Doctor Jenner para etu cowpox bimar hoina thaka etu maiki laga olop ghao khan tai, etu moikhan boil ola time te letera letera thake, etu tai jama kurina rakhise koise, tai la experiment toh test kuribole. To tai etu test toh kuni bi conduct nakore. Hoile bi tai saisile, tai la gardener laga bacha ekta thakise koise, 8 saal bacha ekta, James koi kena. To etu James ke tai matise, mati na etu James etu bacha la hath kati kena, tai etu cowpox para infect kuri dise koise. To eneka hua toh etu bacha toh olop din ja piche te olop bimar hoise koise, khasi bukhar khan nisina hoise. Ena hua piche te etu bacha toh bhal hoise koise. To etu bhal hua dikhi na Doctor Jenner toh aro tai la experiment toh aro bi ekta step lobole mon jaise. Ena hoi kena 6 weeks ja piche te etu bacha ke aro matise, mati kena tai etu bacha ke aro kati kena, olop kati kena tai smallpox toh dhali dise, to smallpox la ghao toh. Ena hoina tai saise. To sa toh etu bacha toh luckily smallpox para bi infect hua nai aro mura bi mura nai koise, bimar bi hua nai koise. To ena hua toh Doctor Jenner tai saise, tai la experiment toh ekdom successful hoise. To ena hoina sathi khan, Doctor Jenner toh dunia te first manu hoise, etu vaccine toh tai la, etu vaccine la concept toh tai buji kena tai para banabole. Aro ajikali Doctor Edward Jenner ke father of immunology koina bi mate tai ke. Aro etu vaccine nam bi Doctor Edward Jenner para he coin kura ase, tai para he dia laga ase etu vaccine koina nam tu. Aro etu smallpox dala piche etu bacha tu kile mora nai koile tu, first te bacha ke cowpox dalise. To cowpox dala tu etu moikhan la body la immune system tu develop hoi jaise. Ena hoina aro next time ketia etu la similar virus tu moikhan la body te ghusi, moikhan la immune system tu jani jai. Age te antibodies create kurina thaka tu etu ke fight kuribo pare. Doctor Jenner tu aro etu discover kura tu tai ekdom good news thakise tai karne. Tai la experiment tu successful hoise. Tai etu piche bi kunba aro manu khan ke tai test conduct kurise, to successful hoise. Ena tu tai bishi khushi paise. Kile mane dunia te etu smallpox pra iman manu morai thaka time te tai enaka ekta kiba solution ekta rasta bicharibo pa tu tai iman khushi paise. Etu karne tai laga etu kam tu dunia ke present kurise, mane dunia manu ke dikhai dise. To moikhan bhabna kuribo, Doctor Jenner tai la kam karne dunia manu ekdom khushi pai na clap mari na kiba kurise koina. Hoile bi enaka hua nai, ekdom ulta he hoise. Doctor Jenner tu etu tai la kam tu jai kena Royal Society of London tate rakhise, tai la kam, tai la experiment tu. Hoile bi tate para ulta etu la president para tai ke apni la kam tu jhari dibi na hoise. Aro etu he nohoi kena manu khan bishi tai ke insult bi khilaise, aro tai ke bishi jokes bi banaise hoise. Aro kunba etu time te laga famous painting khan bi ase, mane etu cowpox tu manu ke inject kurile tu manu aste aste guru hoi jabo, ena hoina tai ke tai la kam te hangsai di kena. To tai ke ena ulta bishi criticize kurise. Hoile bi Doctor Jenner tu tai give up kura nai. Aro bishi test conduct kurise. Aro manu ena hoina tai finally tai ekta kitab publish kurise. Etu kitab tu koile tu Inquiry into the Cause and Effect of the Varicella Vaccine koina. Hoile bi aste aste pra time ja piche te kunba doctors aro kunba scientist khan tu convince hoise, mane etu he ekta upai ase smallpox ke cure kuribole koina. Hoile bi etia bi kunba religious organization khan tu hoile oppose kuri thakise hoise. Mane tahan koa tu etu tu hoile tu unnatural ase. Mane etu Ishwar laga plan laga against te ja ase, natural nohoi koina etia tak bi kunba manu tu oppose kuri thakise hoise. Hoile bi aste aste time ja piche te manu khan etu vaccine laga importance tu bujise. Ena hoina tahan aste aste etu vaccine mara kunba government khan tu mandatory banai dise. Ena hoina sal 1853 te England tu dunia te first country ekta hoise etu vaccine tu ekdom compulsory banai dibole. Hoile bi etia bi kunba organization aro kunba group khan tu etu vaccine mara ke oppose kuri thaki hoise. Aro etu he nohoi kena Doctor Jenner tu etu manu para criticize kura, manu para ena koa, etu challenges he nohoi kena tai vaccine tu etia discover tu kurise. Tai etu laga kiba tu banaise, etu smallpox ke fight kura laga tu. Hoile bi tai tu next tu dunia pura tai kina bi spread na kore. Tate challenges bishi face kurise tai. Kile mane etu time te ekdom airplane, gari, ena khan eku thaka nai. Bishi bhag tahan travel kura tu ekta country pra ekta country te, tahan bishi bhag tu jahaz khan pra kuri thakise. To tai etu karne Doctor Jenner tinta method develop kurise, sob jaga te pohonchai dibole. First tu koile tu ekta choto kapra lobo, etu kapra phatai dia tu age te koa nisna etu pus tu etu boil laga etu kiba khan ke etu dip kuri dibo, dip kuri dina etu kapra tu sob jaga te loi jabo aro manu khan la hath kati kena etu kapra olop lagai dibo, ena hoina tahan ke cowpox tu infect kuri dibo. Aro second rasta tu koile tu etu kiba fluid tu, etu pani tu, etu cowpox laga etu kiba tu tahan glass tube te seal kurina loi jabo aro sob jaga te pohonchai dibo. Hoile bi third rasta tu hoile tu sob pra ekta bishi strange ase. Hoile bi etu hoile bishi successful hoise. Ete tu third method te tu, third rasta te tu bacha khan ke loi kena tahan ke cowpox pra infect kuribo. Ena hoina tahan ke jahaz pra sob jaga te, alag alag jaga te chari dibo. To bacha khan cowpox infect hoina tahan birale tu manu ke bi infect kuri dibo. Ena hoi kena manu ke sob spread kurina pohonchai dibole karne tahan ena plan kurise. Aro etu he nohoi na, jahaz te doctors khan bi ase. To doctors khan to healthy manu khan ke eneka jani jani na tahan kati kena etu cowpox pra lagai di kena dusra jaga kunba ports khan ke tahan chari dibo. Mane manu khan aro bishi infect hoi kena eneka smallpox laga etu la against fight kuribo karne. Aro sal 1958 te Soviet Union la health minister pra tai pra etu WHO ke convince kurise global campaign launch kuribo karne, etu smallpox tu pura hatai dibole. Aro ena hoina etu same sal te etu campaign tu launch kurise, mane sob jaga te para tak spread kuri dibole, manu ke etu la awareness khan kuribole, aro vaccine khan pura jaga te spread kuribole, smallpox tu pura hatai dibole tahan. In 1958, at the World Health Assembly, it was proposed by the Russians to eradicate smallpox. Aro India te bi aste aste pra pohonchise etu smallpox la vaccine tu. Ena hoina sal 1962 te Indian government pra ekta National Smallpox Eradication Program launch kurise. Mane tahan bi para tak India para toh smallpox toh pura hatai dibo koina. Ena hoikena sal 1966 tak toh koile toh 60 million manu ke pura etu smallpox laga vaccinate kuri dise hoise, pura vaccine mari dise. Hoile bi etu bi kafi hua nai. Kile mane manu toh etu vaccine kura para he ulta bishi bimar toh he bishi joldi para spread hoise hoise. Ena hoikena sal 1974 te India te ekdom dangor outbreak ekta dikhise moikhan. Within 5 months, 5 mohina laga majo te manu khan 15,000 nisna manu morise. Aro sal khotom hoi ja tak toh 31,000 nisna manu morise. Aro 1,88,000 nisna manu toh infect hoise. Ena hua toh takhan government khan takhan aro para tak takhan try kurise, sob jaga te pahunchai dibole. Government khan para tak constantly takhan radio laga use kurise, radio para communicate kurikena public tak pahunchai dibole. Etu smallpox laga etu vaccine toh kiman bhal ekta, kiman importance ase etu maribole koina takhan para tak sob jaga te biraise. Aro ena hoina finally sal 1975 te India te ekta last smallpox laga case dikhise. Hoile bi dunia te last person etu naturally etu smallpox para mora toh hoile toh 1977 te thakise, Somalia country te. Hoile bi etu piche te bi aro ekta English maiki morise. Hoile bi etu toh hoile toh tai toh lab te etu smallpox la virus rakha, etu tai study kura time te by mistake pra etu virus toh leak hoi kena tai etu virus ke expose hoi kena etu maiki toh ena mori jaise. WHO khan pra tahan officially announce kurise ki dunia laga face pra etia toh smallpox toh pura harise koi kena. Etia toh dunia te smallpox nai koi kena. Etu karne manu khan kun toh sal 1980 piche te jonom pai, tahan toh vaccine bi maribo lagi ja nai. Kile mane etu virus toh, smallpox toh dunia la face pra. Finally, on May 8th, 1980, after the virus has killed at least 300 million people in the 20th century alone, the World Health Organization declares the world free of smallpox. With the historic eradication of smallpox in the 1970s, vaccination for the disease stops. It is no longer a threat. The virus does not exist in the wild. Doctor Jenner laga etu choto discovery ekta pra manu khan, moikhan aji tak bi moikhan ena thaka toh. Doctor Jenner laga choto discovery ekta karne moikhan ena thaka la ase. Nohole kunba manu moikhan toh muri jai na bi thakibole parise. Age te koa nishina death rate toh ek saal te manu 5 million nishina manu muri jai ase. Aro aji tak bi etu smallpox laga cure toh moikhan pa nai. Etu smallpox laga dawai toh etia tak bi pa nai moikhan. Hoile bi moikhan banabole bi lagi ja nai, bisaribole bi lagi ja nai. Kile mane moikhan etu through vaccine moikhan prevent kuribo parise. Aro through vaccine etu smallpox toh pura hatai dise dunia. Hoile bi etia bi etu smallpox laga virus etu la sample toh dunia te duita jaga te ase. First toh US Center for Disease Control and Prevention, tate lab te takhan rakhi kena ase. Aro second wala toh Russian State Research Center for Virology and Biotechnology, etu la lab te takhan rakhi kena ase. Mane takhan tate bishi details pa aro puribole, bishi details pa aro janibole takhan tate rakhi kena ase. Hoile bi aji tak bi manu khan toh bishi bhoi khai. Kile mane manu khan bhabna kura toh, manu khan kunba etu virus loi kena genetically modify kuri kena, nohole bi etu lab la virus toh leak hoi kena aro bi dangor outbreak ena dikhibole pare koi kena manu etia bi bhoi khai. Despite this new climate of fear, the smallpox eradication campaign stands as an example of how nations can work together for the common good. Many of the smallpox eradication team members have moved on to apply their knowledge to the fight against other diseases. Those people who fought the disease were doing something for the good of humanity. They were underpaid, they were overworked, it was dangerous. There is no achievement in the history of medicine that comes even close to what these people did. I don't have very many heroes in my life, but they're my heroes. Chalo, etu thakishe moikhan laga smallpox aro vaccine discover kura laga video tu. I hope apni khan khushi paise hola. Aro ena laga video khan khushi paile toh morom pra subscribe aro like bi kuri dibo. Until then, next time log pabo. Take care. Bye.